swoswa swandla a ndzi ti endli ndzi lo dyisiwa loko u ndzi vona ndzi jika na ndzhuti wa yindlu dyambu ri kara ri ku pee u nga ndzi hleki a ndzi ti endli ndzi lo dyisiwa loko ndzi vona ni zondhana ni maxaka ni vatswari a ndzi ti endli n'wino ndzi lo dyisiwa loko ndzi vona ndzi nga ri na vanghana ndzi tshikisiwa hi nsati wa mina a ndzi ti endli ndzi lo dyisiwa loko mi ndzi vona ndzi nwa ngopfu madleke ndzi tlela ku hatla ndzi etlela a ndzi ti endli ndzi lo dyisiwa loko ndzi vona ndzi tshama ndzi karhi ndzi vulavula ndzi ri nexe ni ku my fro hey my fro a ndzi ti endli u lo ndzi dyisa loko ndzi vona ni sala ni vana my fro a famba bela hi moya mi nga ndzi hleki a ndzi ti endli ndzi lo dyisiwa va ndzi yele eka muprofeta wa wasati musi ma n'wi tiva muprofeta luya va rhwale vhese ya mina va rhwala na masokisi ya tintoki ta mina va tlhela va rhwala ni ndziso ya buruku ya mina a ni ku swo swi nga na nyuku va fika va swi byabyamisa ni tinthevele ta vona swi byabyama na nyuku lowuya hinkwawo va vuya va rhwele hi xituruturu va katse ni sava ra le lwandle va fika va ku swi mfu emadlekeni va nyika mina n'wana wa gija na dzovo ndzi kukutlela ndzi nwa va ku va pfurhetela rirhandzu kasi vo ni vutisa namuntlha ni lwelwelwe namuntlha ni dabadaba va ni jikise hi tshuka a va ndzi banga hi tinguvu va ndzi beli mahlweni ka dovani ku ri ndzi nga ehleketi nchumu eka vavasati van'wana ndzi hleketa yena ntsena va hetelela hi ku tsema gome ra le mahlweni va katsa ni huku ya damani leyi nga hluvekela tinsiva va kandzela hi rihlanga a ni ku rihlanga ri tshama ri karhi ri rhurhumela ku loko a ndzi hlamula ndzi n'wi languta ndzi tshama ndzi karhi ndzi rhurhumela A ndzi ti endleli ndzi lo dyisiwa mino. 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 A ndzi ti endli ndzi lo dyisiwa a va ku va ngetela vukati nyamuntlha ni lwelwelwe nyamuntlha ni pungacha i u chava ndzo tikomba emahlweni ka vanghana va yena a ndzi ti endli ndzi lo dyisiwa hi yaloye famandana maxawu n'wino manxawu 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 hi i lava yini i vuswa bya mina lebyi ilo manxawu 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 hi i buruku ya mina leyi ilo manxawu manxawu hi i thanga ra mina leri ntswalo ndzi wena i nga ri kuma thanga ro tani i tidlele manxawu manxawu hmm? ndzi lava mandleke u ta ma kuma ka nyini madleke manxawu manxawu mi lava leswiya swa tolo u ri yini ntswalo ndzi wena a wu yiveriwi nchumu u tidlele u nga ha pfuki dyandza nchumu hi yaloye famanda na maxawu hi valava u dyise nuna maxawu Ndzawini famando n'wananga kasi va la ku dyisa yini ka famando ku na wanuna wo hlamba xikandza hi bikiri ka famanda sukani la mutini wa mina n'we mhani la futi malowa no tswala na tswali hi mhaka ya n'wina fambani la mi famba mi poyilana nsati wa mina mi ku manja wa jona fambani yo demet dem kopo yaloye yi famanda I n'wi kotile maxawu wa ka hino. Maxawu i maxawu yoyo, i nsati wa mina yoyo. I maxawu yoyo, i nsati wa mina yoyo. I maxawu yoyo, i nsati wa mina yoyo. Ka maxawu i mani yaloyi vuyaka na yena ka maxawu? I sivara wa wena wa huma eka n'wamitwa. Sivara man, sivara man, sivara man. Mabilo man, mabilo man, mabilo man. Mabali sivara mabali mabali mabale. Yaloye famanda va n'wi teke rinoko. Maxangu sivara va ta tlela kwihi? Va ta tlela lani? Mina ke u ta tlela na swihlanga u swi leswaku na swigevenga. Oho manjawo manjawu mhani vete wena wa jola e mhani wa jola ka manjawu. Manjawu.